Ɛn dɔ̱ŋ bä thömni message mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ title dɔ̱ŋ cia nɛn guamɔ. Ɣän i̱ share message dan kä rumi diaal kɔn dɔ̱ŋ la share yɛ thi̱n. For some reason, dɔ̱ŋ bi network dee bä wee jiɛk ɛ yɔ. A kuɛ depend gua̱a̱ cɛ ŋa̱ thi̱n ɔ. Jɛn ɔ. Cä inɛr yɛn diaal ni yɛn diaal yɛn ɛ diaal ci ben kä lany tɔ. A walɛ cärkɛ min yɛ lar nin thilɛ ruac mi di̱t ni bä lat ɛlɔ̱ŋ. But ɛn go̱o̱r ni wä bä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ remind. Tämɛ Nuɔ̱ɔ̱r mɛ li̱w ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ja̱cdɛ gua̱a̱m li̱w ɛ thi̱n ɔ. Ciɛ tok baŋ. Kɛ kui̱ kä ɣöö gaat tiɛni ci kɛn luɔt ɛ bi ŋa̱c ɣöö ŋun ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ walɛ mɛ. Ma Nuɔ̱ɔ̱r ja̱cdɛ gua̱a̱m li̱w ɛ thi̱n ɔ. Kä ɛŋu wur mi cɔal Riek Machar ma tekɛ jɛ kä thiec ji̱n ɛ walɛ mɔ ɛŋu? Nɛmɛ mi go̱o̱r wä ba gaat ba kɛ educate kɛ jɛ. Tämɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ŋäcni i̱ ciö duŋ South Sudan ɛ walɛ. South Sudan bɛ kɛ long way. Tekɛ up and down ti ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱m i̱ bäär. One of them ɛ i̱ ciö duŋ 1991. Ri̱wdun dɔ̱ŋ yɛn ɛ ti la gui̱i̱ tämɛ dɔ̱ŋ kɛ gaat mëëdan. 1991 was a turning point kä South Sudan. I know a ɣöö nɛy ti ŋuan, including the supporter of Gat Machar walɛ ci kɛn a celebrate. But ɛn Gatluak ɛ different person. Thilɛ ruɔ̱n mi ci mir wä ni mɛ ni wal ni mɛ cä gɔ̱r kä duɔ̱ɔ̱r piny a cä luäŋ. Thilɛ ruɔ̱n mi ci mir wä a bɛ kään a ka̱n cieŋ a walɛ mɛ ka̱n a tim. No. Mi ci cieŋ mi cieŋ a walɛ mi yɛ cop. La la̱rä jɛ na ɣöö why? Why ɛŋu kua cieŋ ɛmɛ kua yɛ tim kɛ jɛ mɔ? Why? Cieŋ ɛmɛ tɛkɛ ti ŋuan ti cɛ la̱t. Mi nhiam a cäŋ ci history of South Sudan cɛ ben jiɛ walɛ. Ci cieŋ ɛmɛ cɛ South Sudan cɛ nööŋ. Cieŋ ɛmɛ cɛ South Sudan cɛ nööŋ. Ko cieŋ ɛ danɛ ci wur mi cɔal ɛ Lem Akol kɛnɛ Riek Machar mëë ca rɔ cuŋ kä Nasir. Ca lar ɛ kɛn ɣöö nɛnɛ South Sudan a ɣöö ba lɛl i̱ jɛ tɔ̱ mi cɔal i̱ Tahrir Sudan. Inɔ mɔ cɛ gɔaa. Then ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti ŋuan cukɛ mat kɛ kɛ. Cukɛ mat kɛ kɛ and then cuɔ kɛ luäk. Which is why ci na bi lät ɛ bum amäni ɣöö ci South Sudan cɛ bä raar. Nɔmɔ without 1991 kä Doctor Riek Machar. Thilɛ dɔ̱ŋ derɛ naŋ cɛ lar i̱ ɣöö dɔ̱ŋ South Sudan cɛ dee cop la wec. Lakin a yiëë duɔ̱ɔ̱r ciɛ yɛn nɛy diaal ti ri̱wdun. Dɔ̱ŋ ci raan mi duel gɔ̱rä cäŋ ni simple duel gɔ̱rä mi cɔal high school. Mi ca jiök ji̱n ɛ gɔ̱r essay. Ca jiök gɔ̱r essay. Mi ci wee go̱o̱r yɛ la jiök ji̱ tekɛ introduction kɛ three part and then a conclusion. Ma go̱o̱r yɛ essay mi tekɛ three part la tekɛ climax mi cɔal inɔ. 1991 was a climax. Duŋ history duŋ South Sudan. Nɔmɔ ɛŋu no̱o̱ŋ jɛ mɔ? No̱o̱ŋ ɛ Nuäär. Min ku jäŋ ku lɔcdɛ lɛ jiee walɛ. Ku jäŋ ku lɔcdɛ lɛ jiee walɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa history duŋ South Sudan. Mi wa wä gɔ̱r kɛ reality no̱o̱ŋ ɛ Nuäär raar. Min ku jäŋ lɔcdɛ lɛ jiee walɛ a go̱r ɛ ɣöö bɛ Nuäär bɛ destroy. Kɛ ɣöö Nuäär tekɛ history mi gɔaa. Cɛ South Sudan cɛ no̱o̱ŋ raar. Min kual a tiɛm ɛ cieŋ ɛmɛ kɛ rɛw kɛn kärɔɔdiɛn bä lar yɛ. Nɛy ti ti ki̱ti. 90% of them, mëë, not 90. Cikɛ ŋot tekä. Maybe 95% of them. Cikɛ ŋot tekä, cikɛ li̱w. Kä kɛnɛ tëë nööŋ kɛ South Sudan. A kɛnɛ tëë nööŋ kɛ South Sudan. Kɛ kɛnɛ tëë nööŋ kɛ South Sudan. But min kuala kuath celebrate kɛ cieŋ ɛmɛ kɛ rɛw. Bi nhiam. Wur mi cual i̱ Ga̱a̱c Tut. Wur mi cual i̱ Kuany Lat Jɔɔk. Wur mi cual i̱ Kɔaŋ Cuɔl. Nɛy ti tok kɛ nɛy ti kɔn ɛ ti dɔɔr. Kɛ ɣöö dee ɣɔw tekɛ mi cual i̱ South Sudan. Ɛmɛ la liŋ yɛn ɛ cual i̱ Anyanya, cual i̱ South Sudan Liberation Movement in wun wä kɛ South Sudan something. Te ko̱r kɛ yɛ. Te ko̱r kɛ jɛ. So South Sudan ɛ wä bɛ cop gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ, ɛ Nuäär. Ɛ Nuäär. Ɛ cäŋ ya kɔn mi päl pɛn ɛ wur di̱t cuɔl i̱ Gat Macar. Ɛ cäŋ ni ɛn tämɛ cɛ la kuɛ celebrate ɛ cäŋ ɛmɛ. Ɛ män mɛ cɛ cop kä thiec ji̱n ɔ. Ɛ nyuan. Ɛ nyuan lɔaacni jɛn ŋäcɛ. Ɣän cäŋ ɛmɛ la kuay celebrate kɛ kärɛ wä ti. Ɛ wä ɛn history duŋ South Sudan. Kɛ gaat Nuäärä tëë rɔm jɛ thi̱n. Ɛŋuaŋ bi ɣɔw te mi cual South Sudan ɛ wälɛ. Bä mi ce̱tkɛ nɔmɔ bä la kuath celebrate kɛ jɛ. Amäni cäŋ ɛ cä jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mëë bum Nuäär. Ɛ jɛn ɛ tin Nuäär kɛ ciöt. Kä jɛn ɛ te wee dhɔr nan ba cɔl i̱ South Sudan ɛ walɛ. Ɛ buɔ̱m Nuäär ɛ mëëdan. Ɛ walɛ mi cieŋ ca Nuäär. Ca ben wi̱k. Ɛ nɛy di kɔn in kua̱r rɔ̱di lɛ cɔl i̱ ji̱ mi̱eth kɛnɛ nhök ji̱ guɔ̱ri. Lakin history la lar kɛ jɛ ca i̱ cuɔth. You can try wä diri history diri yɛ cuɔth. Lakin mi wä reality wä kick in. Bi history bɛ rɔɔdɛ wä nyɔc jiɛc. So cieŋ ɛmɛ bä celebrate la di cieŋ i̱ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ku ŋa̱c jɛ wä without cieŋ ɛmɛ. Thilɛ wä mi cual i̱ South Sudan. Ɛ jɛn ku ja̱a̱ŋ ɛlɛ go̱rɛ wä Riek wur cua Riek Macar ba nääk kɛn. I̱ dɔ̱ŋ bi history nɛmɛ bɛ jiɛn. No. History nɛmɛ ɛ cäŋ näk kɛn ɛ walɛ Riek Macar. History nɛmɛ ɛ wä South Sudan without 1991 thilɛ wä mi cual i̱ South Sudan. Thilɛ mi wuɔcɛ. Thilɛ ruɔ̱n kɛl. Mi ci mɛr wä. Ɛ bɛ kän ɛ ka̱n cieŋ mɛ ka̱n ɛ celebrate. No. Ku ŋa̱c jɛ wä without 1991. Thilɛ wä mi cɔal i̱ South Sudan. Number one. Number two. Ɛ respond duŋ Nuääri. Ku 1991 ɛ lia̱a̱ Ga̱a̱c Tut. Mëë wä Nuääri respond kɛ jɛ ɛ lia̱a̱ Ga̱a̱c Tut. Ɛ lia̱a̱ Ga̱a̱c Tut. Lia̱a̱ Ga̱a̱c Tut ciɛ ɣän ram mi dee mëë pa̱r wee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. No. Jɛ bi tuɔɔk. Rɛw ti ti. Rɛw ti ti. Bä cieŋ ɛmɛ bä la kua̱ celebrate. A cieŋ ka̱n celebrate. Ci mɛ ciɛ päl Riek Macar. Riek Macar kä dee mɛ celebrate. Kɛ ɣöö ɛ nyuɛn luaac, ɛ nyuɛn. Ɛ wur ram mi nyuɛn luaac. I̱ ci ja̱a̱ŋ ɛ lar i̱ 1991 i̱ tɛ ja̱a̱ŋ yan ɛ ja̱a̱ŋ wukɛ. Ɛ ko̱r la lɛl ɛ ni ŋu. Ɛ tämɛ ko̱r tämɛ mɛ ca tuɔɔk kɛn ja̱a̱ŋ tämɛ. Kɛn ɛ di cop kɛ 500,000 people. 500,000 people ti ci li̱w ni kɛ 2000. Sorry. Kä nɛy ti cuɔp kɛ 500 kɛ according to ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ciɛ lar jɛ mɔ. Ti ci li̱w ni kɛ 2013. Nuääri kɛ di̱thi̱n. Nuääri kɛ di̱thi̱n. Wala ba South Sudan ba päl. Canɛ kɛ bi woc in ja̱ŋ kä South Sudan. Bi ŋun yɛn ɛ South Sudan. Min dee kulɛ dual kɛ raan i̱ ca wee 1991 i̱ ba na naŋ kä court, ŋa naŋ kä court. Ɛ nyuɔ̱th luay. Which is why ram mi ciɛ ɣä. Ɛn bä ŋut tëëdi nɛ ro̱l mɛ. Ni mɛ kua tuɔ. A wä bä gua̱r ni mɛ kuay tuɔ, I mean, a wä bä gua̱r kä duɔ luäŋ a gɔ̱r piny. 1991 kan mɛ päl kɛ ruɔ̱n kɛɛl. No. Ku ŋäc jɛ tɛkɛ meaning. Tɛkɛ meaning kä South Sudan kä tɛkɛ meaning kä history duŋ Nuääri. Which is why ɛn tämɛ Riek Machar kuɛl tekä sijin kɛ kui̱dɛ mɔ. Mi ji̱n gat Nuääri mi thuɔ̱k. A yäŋ yic support. Ciɛ mɛ cä support Riek Machar. Mi dee pen wä bi cäŋ wä bi celebrate kɛ jɛ lɛŋu. Ku wä cäŋ ɛmɛ ciɛ duŋ Riek Machar. No. Ɛ history duŋ Nuääri. Min ku ja̱ŋ la go̱r wä bɛ woc. La da̱a̱n ŋɔa. Da̱a̱n ɛn la da̱a̱n ŋɔa. Da̱a̱n nyua̱r Riek Machar. Kɛnɛ Nuäärism. Ɛn kula history duŋ Nuääri. Da̱a̱n kɛ. Da̱a̱n kɛ. 1991 ɛ history duŋ Nuääri. Has nothing to do with Riek Machar. Kuɔmi cieŋ ciɛ Riek Machar ni dee wun mi dɔ̱diɛn mi la wun Nuäärä derɛ duŋ Gai Tut, Gai Tut. Derɛ respond. Kɛnɛ gaat Nuääri diaal ɛ a nä baŋ. Gaa jaat ɛ a pän ɛ baŋ. Dee wun Nuäärä mi dɔ̱diɛn derɛ respond kɛ kui̱ mɔ. Which is why kä mäni cäŋ bä jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cä bi mi päl kɛ one day. No. Bia te mal. Mɛ nä Nuääri walɛ kä tɔ̱n li̱w kɛ walɛ kä ma thia̱a̱ŋ. Ani 1991. Ŋa̱c jɛ ca pär wee Nuäär ti ŋuan. Min ku dhɔran lɛ destroy walɛ. Ɛn tämɛ mɔ tekɛ mɔ jiɛn kɛ ni ɣä Kakuma. Jäl kɛ ciökiɛn ɔ ɛ duŋ 1991. Ku la wä carɛ dunu. It's up to you. That's why dhɔran gurɛ nɛy ti tekɛ car gari. Cɛ gurɛ yes men kɛnɛ women ti kuala guɔ̱rkɛ ni kuar naath nɛ. No. Kɛn tämɛ dit kɔn jiɛ a gua̱a̱r nan mi tɛkɛ ram mi kulɛ nɛn la ɣöö ji̱l in kɔr in a biɛ jiɛ ram ɔ jiɛ ram mi kua support in. Nɛy diaal. Iyɔ ca Nuäär ku na piny a tup. Bi yo̱ ri̱ŋ dɔɔr yɛ kɛy ba wee ŋut dual a ci Nuäär bi tenɛ kä lät kɔn ɛ tet. Raan mi ci bum. A ciɛ ji̱n strong. Ciɛ ji̱ raan. Ma ci Nuäär cuun yo̱ walɛ kɛnɛ position ni ciɛ jɛn li̱wɛ kɛ kä Jubä. Thɛm ni ɣöö kɔn ciɛrɛ message mɛ. Kä run ni kɔn kɛ ɣöö bɛ te gat Nuäärä mi dɔ̱ŋ bi ɣöö liŋ. La la̱rä jɛ yɛ. Ti lät kɔn kɛ ti ɛ history dhuaaran. Lät kɔn i̱ kui̱dan kɛ kui̱ jɔɔk ni kɔn. I know ɣöö tha̱a̱ŋ na ca ci kɛn car nɔ. Banɛ mɛ kui̱ jɔɔk ni dhuaaran. Mɛ cuc kɛnɛ kɔn dɔɔrɔ. Mäni temɛ. Ni mɛ ci South Sudan cop. Ɛ cieŋ, ɛ kui̱ cieŋ ɛmɛ walɛ mɛ. Ɛ duŋ 1991. On 28, 1991. Ɛ jɛn cuc kɛ nɛ kɔn ɛ walɛ. Kɛ leader kɛ kanɛ bi naŋ seriously. Ɛn case. Ɛ jɛn ku ja̱ŋ la go̱o̱r ɛ ɣöö ɛn case 1991 bɛ destroy ni Nuäär. Kä bɛ kiɛ duŋ 1991 ëë kula mëë kula climax. Ci min cä lar ni mi ji̱ ram ci mi wä duel gɔ̱rä. Mi go̱ri essay la tɛkɛ climax. Bi kulɛ pɛn piny. 1991 cɛ rɛ nɔmɔ. Kɛ wä bi South Sudan bɛ cop. Ciɛ mi dee coth raan. No. Kä kɔn Nuɔri ciɛ mi dee nɛ päl just like this. No. Kuɔt tɛm ni wä mi ku kɔn 2013 ku kɔn lɛ team. Ɛn ni a lar ni duel gɔrä. Ɛn Galuk. Cä rac ji̱. Ji̱ Nuɔrä ma ci wä duel gɔrä ma dɔ̱diɛn ɔ. Ɛn ci wä duel gɔrä mi cualä philosophy. La lar ji̱ yɛn i̱ ciɛn. Kä kɔ tɛ mi la ni a lar tɛ kɛ mi cualä cause and effect. Mi nani jak duɔ̱ɔ̱r kä wä bɛ rɔɔdɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛnɛ mi nani kulɛ wä pɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r piny. Kɔn duel gɔ̱r mi cä wä thi̱n. Lar nɛ yɛ ɣöö min tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ɛ more important than pɛn ɛ piny. Mi tuɔɔk ɣöö nɛ nɛ bi ɣɔw tekɛ mi cuali 2013. Mi kuec celebrate. Then you supposed to celebrate 1991 even more. Kɛ ɣöö 1991 ɛ jɛn ɛ kulɛ bi tekɛ ɣöö ku ja̱a̱ŋ kuanɛ kiɛn ɛ col kɛ jɛ. Ala revenge kɛ 2013. Ŋa̱c in di celebrate. Mi kunɛ ku team. Ɛmɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kiɛ mi pɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r piny. Mi kui̱ lar ɣöö tɛkɛ cieŋ mi bumbum mi göör ɣöö bä team. Dee kula mɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kiɛ mɛ bä pɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r piny. Ɛŋa̱diɛn. Ɛŋa̱diɛn. 1991 ɛ jɛn ɛ kɔɔr 2013. Kuɔ ku jäŋ kual lani revenge. Ca lät kɔn openly. That's why kä cäŋ ɛ wal ɛmɛ. Kanɛ mɛ päl kɛ ŋa̱c ɛ luɔtdɛ. Ŋa̱c ɛmɛ mean ɛlɔ̱ŋ kä Nuer society. Ŋa̱c ɛmɛ mean ɛlɔ̱ŋ kä South Sudan. Ŋa̱c ɛmɛ mean ɛlɔ̱ŋ kamädan kɛ ja̱a̱ŋ. That's why cäŋ ɛ wal ɛmɛ cɛ dee mɛ päl. Ɛ bɛ kän ɛ cɛ team. No. Kä ŋa̱c jɛ bä wä nɛmɛ, it has nothing to do with Riek Machar. Tɛn ila thiec kɛ ni ɣä Galuk ma dit kulɛ wee te ɣɔw kɛ 1991 kɛ ɣɔn August 18, cäŋ jɛ naarɛ wut 8, kä pay bä cäŋ jɛ naarɛ wut 8 kä pay 8. Mi la team yɛ ɣɔw ŋu kä ji̱n ci ji̱n ɛ supporter Riek Machar. Mi kuala jiɔn a liŋ yɛn mi. Dääni Riek Machar kɛnɛ history duŋ Nuɔri. Dääni Riek Machar kɛnɛ Nuer society. Dääni Riek Machar kɛnɛ history duŋ South Sudan. Ɣän lo̱o̱ni nyuan. Lakin mi nyuan mi a part of history. A history nɔmɔ dhin bä celebrate kɛ jɛ kɛɛl. Jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ. Dee rɛwdɛ wa wä ɛ Nuɛr Riek Machar mɛ tɛkɛ thiec jɛ nɔ. Ɛ wä gat Nuɛrä. Ku ɣän ɛ ram mi ŋäc jɛ wä Nuɛr ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mi tɛk gat Nuäärä mi jiäk riɛkɛ kɛ ɣöö i̱ Nuäär bä cuɔ̱ŋ ɛ yɛ kɛɛl. Ɛŋ gat Nuäärä mi cä support politically. Ɛn ŋa̱th ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Mi tɛk Riek Machar mi jiäk riɛk ɛ walɛ bä ko̱r ɛ bä tɛɛr. Ku ŋa̱c jɛ gat Nuäärä. Mi tɛk Riek Machar mi ci mi gua̱a̱ lɛt ciekɛ 1991 bä tim. Kä cɛ luni ɣöö tɛk kɛ political ku ŋa̱c jɛ nyuän. Mi tɛk kɛ duundɛ mi lätdɛ cä bi wä thi̱n. No. Nuäär ɛ kɛl. Riek Machar mɛ cuc mɔ. Ram mi ciɛ ɣä ŋa̱c jɛ ɣöö cucɛ because of 1991. Period. Ɛn bia tɛm mal wec nuɔrä. Cieŋ ɛmɛ ɛ cieŋ mi kir yɛ mi car ɛ gɔaa. Ɛ kir yɛ mi car ɛ gɔaa ɣöö cieŋ ɛ walɛ mɛ. I̱ cieŋ mi bia timi kä car wut i̱ gɔaa. Kä kɛ kɛn kɛ kɛ rɛw ti kɛn kärɔɔdiɛn mi nhiam. Mi nhiam. History duŋ South Sudan was out 1991. Ɛ vek. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ climate change. Ɛ climate. Ɛ 1991 kä history duŋ South Sudan. Dee rɛw dee kula wee ɛ ji̱n gat nuäärä. Mi ci nɔm bi tuɔɔk kä ji̱. Ku la ŋut dee kän ci la ci kulɛ celebrate every year. Kä ŋäc yɛ ɣöö nɛmɛ ɛ history South Sudan. Mɛ kual ŋa̱r ŋa̱r ɛ tämɛ ja̱ŋ ɔ mɛ kuël ku ja̱ŋ lɛ ŋa̱r ŋa̱r ɔ. Gɔaa kɛ ji̱. Mëë gɔaa ɛn ɛ ɣöö ji̱n teni ji̱n wee power ji̱n wär. Tämɛ ci ja̱ŋ wä power tɛt i̱ nɛmɛ wei. Tɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ja̱ŋ duundɛ mi̱eth kä ruaadɛ. Ja̱ŋ cɛ rɛy nuäär nan ɛn cɛ rɛy nuäär kɔn tämɛ tin ya ca cuŋ mi mi̱eth. Tɛ wec mi dee gua̱a̱k nɛy di cɛ rɛy tɔ̱rɔ. But nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ɛn ɛ kuɛ tɛm mal.